Hello, teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha chehˇ-aw laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, bon naꞈ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October ha pa 9 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, laˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16 maˬ, ka naˉ 7 maˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ 16 ka naˉ 7. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ nawˬ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ hui nyi ve hk'e ngaˬ nyi ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hkiˉ awˬ naˬ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyi ma daꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ taˍ ve hk'e le maˇ heˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ law ve, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ hpiˇ laꞈ, England mvuhˇmiˬ Northampton lo chehˇ ve hkuiˉ nuˆ tawˇ caˇ ve a shaꞈ 14 hk'awehꞈ htaˇ tanˬ leh hkuiˉ nuˆ tawˇ caˇ ve William Carey meh ve chaw teˇ g'aˇ, India mvuhˇmiˬ lo shaˍsaˍnaˍ kanˉ te ve chaw hpehꞈ leh, shaˍsaˍnaˍ kanˉ te ve awˬ pa lonˉ kaꞈ hpehꞈ la taˍ ve hk'a shuˍ, India mvuhˇmiˬ lo chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ k'awꞈ henˇ leh, chaw ceuˬ laiˉ ceuˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh Liꞈ hpu yuˬ tawˆ taˍ ve hk'e le. Yaꞈ nyi Bengali tehꞈ k'oˆ ve Bangladesh chaw ceuˬ hpehꞈ ve Bengali ve Liꞈ hpu htaꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve lehˬ, shaˍ lonˉ William Carey hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve. Chi hk'e taw taw uiˍ jaˇ ve kanˉ lonˉ htaꞈ te tuˬ, hkuiˉ nuˆ tawˇ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui a shu kaꞈ maˇ dawˇ a taˍ. G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh yehˇ a laˇ k'o, ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 ka nehˉ 1 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo, Suˇriˆ jawˇmawˇ g'aˇ peu g'a jaˇ ve maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ hkiˬ tuꞈ a naˍ keuˆ a ve, yawˇ ve a naˍ mehˇ tuˬ awˬ pon dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ chaw a shu le k'o k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh maꞈ bawˆ htaˇ g'a e laˇ ve awˬ ceˬ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ maˇ ehˉ k'o awˬ shehˍ ma k'oˆ piˇ ve, awˬ shehˍ ma k'o awˬ ceˬ maˇ ehˉ hkawˇ na leh awˬ hpawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, awˬ hpawˇ kaꞈ teˇ pawˆ yehˬ shehˍ ma hkawˇ na leh jawˇmawˇ lonˉ a k'awꞈ piˇ ve, Suˇriˆ jawˇmawˇ kaꞈ teˇ pawˆ liꞈ k'awꞈ bvuhˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ geh k'awꞈ peu k'ai ve, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ kaꞈ ca dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, Eˇliˇshehˇ chaw jawˇmawˇ geh k'oˆ piˇ leh ngaˬ geh laˬ peu a k'oˆ leh Eˇliˇshehˇ geh k'awꞈ k'ai tcuh ve, Eˇliˇshehˇ teˇ pawˆ yawˇ maˇ tawˆ maw maw e te leh Neˍmaˍ htaꞈ Yawˇdanˍ iˉ kaˆ g'uiˬ hk'aw suhˍ pawˆ hk'a gaˬ ca tuˬ hehˉ tcuh ve, suhˍ pawˆ tuˬ hehˉ leh na e ve, ngeh chaweh k'oˆ k'o chi hk'e ceh yoˬ naˉ. Chi hk'e te na e leh, oˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ cawˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ maˇ peu maˇ tuˉ taˇ-oˬ tehꞈ, Neˍmaˍ k'oˆ tawˆ lawꞈ lawꞈ ve, hpehꞈ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ a shu htaꞈ taˍ ve le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ awˬ ceˬ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ taˍ ve maˇ heˆ. Yehˬ shehˍ ma htaꞈ taˍ ve kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ htaꞈ taˍ ve maˇ heˆ. Awˬ ceˬ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha yehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 16, ka nehˉ 6 te leh 7. Yawˇ hui gaˬ la leh Saˍmo-eˍlaˆ, Yeˍshehˇ ve yaˇ paˍ Eˇlaˍbaˆ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ chehˇ ve chaw chi hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hkiˉ awˬ naˬ daꞈ ve htaꞈ taˇ nyi. Ngaˬ yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ chaw yaˇ hui nyi ve hk'e nyi ve maˇ heˆ. Chaw yaˇ lehˬ awˬ htaꞈ hpawˇ awˬ hkiˉ awˬ naˬ htaꞈ ceh nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ lehˬ nyi ma htaꞈ nyi ve yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma peuˬ leh chiˇ baˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ-a k'oˆ leh Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ Yeˍshehˇ ve yehˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Yeˍshehˇ ve yaˇ paˍ uiˍ hpehꞈ ve Eˇlaˍbaˆ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ mvuh ve daꞈ ve, a lo G'uiˬsha chi hpaˇ leuˆ-a ve, jawˇmawˇ chi teˇ pawˆ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ leuˆ ve cawˇ jaˇ tehꞈ Saˍmo-eˍlaˆ dawˇ chehˇ htaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, Awˬ to mvuh leh awˬ hk'aˇ daꞈ ve taˇ nyi, ngaˬ chehˇ-a maˇ nyi, ngaˬ nyi ma ceh nyi ve tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ lawˉ peu teˇ maˬ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve chi, chaw yaˇ awˬ htaꞈ hpawˇ nyi kaꞈ G'uiˬsha awˬ nyi ma htaꞈ nyi ve awˬ lawn, 1 Saˍmo-eˍlaˆ 16:6 hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ kaꞈ awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi ve yoˬ. Yeˍshehˇ ve yaˇ paˍ uiˍ Eˇlaˍbaˆ awˬ hk'aˇ kaꞈ mvuh jaˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ yaˍ ve, chi pa taw chi hpaˇ yoˬ hehˉ dawˇ ve, yawˇ kaꞈ chi hk'e dawˇ ve, Saˍmo-eˍlaˆ awˬ to kaꞈ chi hk'e dawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chi hk'e maˇ dawˇ law. Awˬ lawn k'o G'uiˬsha 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 9 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ jawˇmawˇ taˍ leuˆ ve teˇ yanˇ, Kiˇshaˆ ve yaˇ paˍ Sawˉluꞈ meh ve awˬ hkaˆ mvuh jaˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu chaw aꞈ kehˉ te jaˆ mvuh ve tehꞈ k'oˆ ve le k'o, chaw lonˉ chaw hk'a peuˬ lonˉ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ awˬ hkiˉ awˬ ngaiˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve leuˆ yuˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ te tcuh taˉ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ hoꞈ ha nyi sha leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve maˇ heˆ law. G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve maˇ heˆ law. Nyi ma awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh ve tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, Sawˉluꞈ htaꞈ G'uiˬsha chiˇ baˬ taˉ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ tanˬ leh chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi-oˬ, G'uiˬsha kaꞈ. Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ lonˉ k'oˆ ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ chi hui hui hpehꞈ tuˬ maˇ loˍ law. Maꞈ bawˆ tuˬ pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ maˇ loˍ law. Maꞈ g'a bawˆ tuˬ pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ leh awˬ g'aˇ daꞈ htehˇ maꞈ bawˆ k'o leuˉ leh ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o taˍ bon g'aˇ caˆ ve naˉ. Awˬ hk'aˇ cawˇ ve naˉ, maꞈ bawˆ tuˬ k'oˆ ve chaw aꞈ kehˉ shu awˬ shehˍ hpaˇ lonˉ chi hui hui htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ chawˬ paˉ k'awꞈ awˬ g'aˇ uiˍ htehˇ hk'a shuˍ ehˍ hk'a hui te tawˍ daꞈ g'a ve law. Oˇ paˇ awˬ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ hpehꞈ chaw paˇ Daˍviˆ ehˉ hpehꞈ k'o maˇ hk'eun daꞈ daꞈ ve hk'a te vaˇ daꞈ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ laꞈ hk'eu laꞈ caˇ g'a va ve k'o, Sawˉluꞈ hui kaꞈ awˬ hk'aˇ daꞈ k'oˆ k'o, laꞈ hk'eu laꞈ caˇ g'a va ve. Chaw paˇ maˇ uiˍ ve Daˍviˆ chi hk'e ve leuˆ a ve k'o, chaw Daˍviˆ G'uiˬsha g'a va ve, G'uiˬsha awˬ yawˇ htaꞈ g'a va ve chaw htaꞈ ca ve law. Awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi a leh daꞈ ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve maˇ heˆ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpaˍ, a-oˬ, haꞈ ve awˬ nyi ma-oˬ, yaˇ miˇ haˉ-oˬ, nawˬ daꞈ ve nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ k'oˆ ve a lo ha pa hk'e yoˬ, g'awˇ ehˍ daꞈ jaˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ nyi a k'o, ha pa nyi a k'o, g'awˇ ehˍ hpfuhˇ ehˍ daꞈ jaˇ mawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ha pa k'oˆ ve chaw hk'e maˇ heˆ ve vaˬ. Ha pa k'oˆ ve chaw chuˇ chuˇ hkaw hkaw k'oꞈ k'oꞈ, awˬ hk'oꞈ awˬ ngehˬ deˇ deˇ ve maˇ hkawˇ k'o, caˇ pawˆ maˍ mehˆ hpfuhˇ hk'aw chuˇ hkaw ehˍ ciˉ g'aꞈ maˇ daꞈ daꞈ hk'e le, ha pa chi awˬ pawˆ k'ai k'oˆ leh, hk'oꞈ hk'oꞈ nehˆ nehˆ cuˇ cuˇ gawˇ gawˇ hk'a biˇ cawˬ ve maˇ daꞈ ve. K'o, nawˬ ve mehˆ hpfuhˇ lehˬ, ha pa ehˉ hk'e yoˬ tehꞈ ca k'oˆ ve hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, g'uiˬ yawˬ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ htaꞈ hpawˇ nyi a k'o hk'e yoˬ k'o naˉ, awˬ tehˬ awˬ na k'o maˇ daꞈ. Awˬ htaꞈ hpawˇ ceh taˇ nyi. Awˬ tehˬ awˬ na ve nyi ma htaꞈ nyi tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve nyi ma teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yehˇ ve yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ shaˉ maˇ kawˆ k'o, maˇ hteˇ maˇ shaˉ. A lo chaw ca dawˇ g'aꞈ maˇ gaˬ k'oˆ ma, chaw ca dawˇ g'aꞈ maˇ nyi ve, chaw ca dawˇ g'aꞈ maˇ tawˆ ve, maˇ ca maˇ ca dawˇ gaˬ ve k'oˆ ma, laˇ oˬ hkawˇ maˇ dawˇ gaˬ ve k'oˆ laˇ k'o poˬ ve yoˬ. Dawˇ gaˬ ve k'o uiˍ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve, nyi sha jaˇ ve tiˉ dawˇ nyi k'ai ve naˉ. Maˇ dawˇ gaˬ k'oˆ laˇ k'o shawˍ baˬ ve chiˇ baˬ ve chaw oˇ hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve. Yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaˇ leh paˍ k'oˆ laˇ k'o lehˬ, oˇ yaˇ leh k'oˆ ve chi maˇ oˬ ve. Teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ k'oˆ ve lehˬ, yaˇ leh k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ pa awˬ e haꞈ jaˇ ve pa taw, daꞈ ve tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ naˉ, daꞈ ve teˇ k'o cawˬ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ, cawˬ kaꞈ tcuhˉ tcuhˍ maˇ cawˬ. Haiˬ jaˇ ve, maˍ haˍ jaˇ ve, nyi ma uiˍ jaˇ ve yaˇ leh k'oˆ laˇ k'o chi hk'e cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yeˬ shehˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw yaˇ leh paˍ hpehꞈ ve Daˍviˆ k'o oˇ hk'e maˇ k'awꞈ heˆ. Yaˇ leh hpaꞈ pehˍ hpehꞈ leh awˬ shehˍ hpaˇ hk'a maˇ uiˍ leh tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh nawˬ hk'e yawˬ ehˉ teˇ hawˆ hk'aˬ nyi chi nyi g'a yawˬ ehˉ hawˆ. Aˉ hk'aw maˇ g'a chehˇ, kanˉ maˇ g'a te, maꞈ yaˇ maˇ g'a te, yawˬ ehˉ teˇ g'a hawˆ ve, taˍ uiˍ laˇ ve chiˇ mvuh laˇ ve g'a maˇ hkanˍ, maˇ g'a hkanˍ. Saˍmo-eˍlaˆ laˬ leh awˬ hk'aw leh jawˇmawˇ leuˆ tcuh laˇ ve naˍ maˇ pfuhˍ tuˬ k'oˆ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ lonˉ Eˇlaˍbaˆ leuˆ ve chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ leuˆ maˇ heˆ, shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ, awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ, ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ, hkawꞈ g'aˇ maˇ heˆ, suhˍ g'aˇ kaꞈ maˇ heˆ. Aˉ hk'aw hk'a chehˇ ve hk'a peuˬ tawˆ la peuˬ, chi teˇ g'uiˬ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˆ k'oˆ ve. Nawˬ meh yaˇ k'awꞈ cawˬ ve le k'oˆ ve, oˇ htaˇ yeˬ shehˇ chehˇ nawˇ la ve. Oˇ, teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ, teˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. A yawˇ awˬ lawn maˇ cawˬ ne, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ne, yawˇ yawˬ ehˉ ca hawˉ chehˇ ve k'o, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve k'oˆ ve, ha kuˬ ha kuˬ oˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ, oˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ k'oˆ ve, yeˬ shehˇ kaꞈ ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ a taˍ. Jawˇmawˇ g'a te tuˬ ve, yawˇ yaˇ paˍ uiˍ chi teˇ hpaˍ, uiˍ hk'eun mvuh hk'eun ve, awˬ g'aˇ uiˍ shaˉ taˆ ve chi teˇ hpaˍ teˇ yuˬ hehˉ dawˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve caˇ laˇ hk'aw maˇ shawˍ keu ve, oˇ yawˬ ehˉ hawˉ tcuh ve, Daˍviˆ htaꞈ kuˬ leh naˍ manˇ k'awꞈ pfuhˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ htaꞈ hpawˇ maˇ nyi leh chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ nyi htaˇ, chaw yaˇ dawˇ ve hk'e maˇ dawˇ ve pa taw, a lo a ca dawˇ a maˇ gaˬ gaˬ ve teˇ G'uiˬsha te tawˆ la ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui dawˇ kuiˬ chi awˬ htaꞈ hpawˇ tiˉ dawˇ nyi ve pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ yehˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ yiˍ cawˇ jaˇ ve chaw, graduate hk'a biˇ g'a ve chaw, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve chaw, awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ jaˇ ve chaw htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha leuˆ ve yoˬ tehꞈ maˇ k'oˆ. Oˇ hk'e ve chaw htaꞈ maˇ leuˆ kaꞈ maˇ k'oˆ le. Oˇ hk'e ve chaw ceh tiˉ kaꞈ G'uiˬsha maˇ leuˆ. Oˇ hk'e ve chaw htaꞈ yehˇ kuiˬ k'o yehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ca dawˇ maˇ gaˬ gaˬ ve cuˇ yiˍ maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ leuˆ leh G'uiˬsha yehˇ ve k'oˆ ve chi, a lawˬ lawˬ ngaˬ hui geh hk'a dehꞈ cawˬ ve le. Liꞈ taˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Liꞈ hpu cuˇ yiˍ kaꞈ hk'aˬ mo maˇ heˆ jaw kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ huˉ yeˬ chehˇ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ yaꞈ nyi laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ g'a ve pa taw yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ ve awˬ hk'aw leh le, manˇ mvuhˇmiˬ k'o teˇ chi taˆ awˍ ve le, BTh, MDiv, MTh, PhD chi hk'e ve doctor, doctor g'a htaˇ, kanˉ lonˉ te g'a ve tehꞈ dawˇ ve ngaˬ hui manˇ mvuhˇmiˬ chaw. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ oˇ hk'e dawˇ tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ ve a maˇ dawˇ. Yawˇ ve kanˉ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve, yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, yawˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon k'o maˇ caˇ maˇ dawˬ kaꞈ te la ve chaw. Chi hk'e ve a G'uiˬsha nyi ve, chi pa taw G'uiˬsha nyi ve k'o hk'aˬ nyi le ngaˬ hui hk'a ciˇ pehˍ lo hk'awꞈ laˇ fiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ, awˬ hawˉ aˬ miˍ cawˬ maˇ cawˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ hk'awꞈ laˇ fiˇ aꞈ ve awˬ hawˉ lo aˬ miˍ g'euꞈ cawˬ ve, aˬ miˍ shiˉ g'euꞈ oˇ ve htaꞈ nyi ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ awˬ hk'oˆ lo hk'awꞈ laˇ fiˇ aꞈ ve, hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve chi maˇ daꞈ ve fiˇ aꞈ kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma lehˬ aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve G'uiˬsha awˬ pon beuˬ toꞈ chehˇ ve aˬ miˍ hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'e yoˬ naˉ, India mvuhˇmiˬ lo shaˍ shaˍ naꞈ kanˉ te taˍ ve William Carey lehˬ, yawˇ i ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh piˇ-a k'o, hk'a dehꞈ dehꞈ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o, taˍ uˍ ciˍ ciˍ naˉ, yawˇ htaꞈ tcuh ve kanˉ yawˇ hk'a hpehꞈ hk'a g'aˇ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ biˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve awˬ ceˬ ma ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ, awˬ ceˬ ma g'a hpehꞈ-a kaꞈ, yawˇ shiˍ-a ve G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh maˇ chehˇ g'a leh hk'a dehꞈ yaw ve yoˬ, hk'a dehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, neˬ maˬ kaꞈ hkeꞈ tuˬ a naˍ mehˉ k'ai ve hk'a shuˍ, Daˍviˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, awˬ pa yawˇ a yiˇ maˇ taˍ leh leuˇ baˬ ve chaw hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma pfuhˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh yehˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ htaꞈ hpawˇ htaꞈ nyi ve maˇ heˆ, nyi ma shiˍ htaꞈ nyi ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ, nyi ma daꞈ ve chaw hpehꞈ leh G'uiˬsha yehˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ leh, a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ yuˬ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Shaˉ naˆ kaˇ maˇ te-oˬ. Yehˬ k'a hk'aw chehˇ leh yehˬ yaˇ k'a yaˇ haꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ piˇ ve, yehˬ yaˇ k'a yaˇ shiˍ daꞈ leh guiˇ toˇ te toˇ ve, nawˬ k'aˇ k'aˇ ngaˇ ca caˇ ve, nawˉ poˬ ngaˇ biˇ ve htaꞈ tanˬ leh, teˇ nyi ma ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon awˬ yanˇ piˇ leh g'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw lo ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon bon maˍ hkawˇ gu ve htaꞈ taˍ leh g'a gu g'a hehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, shawˉ pawˍ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehˇ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ kanˉ awˬ hk'aw caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ g'a teꞈ la taˉ peuˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a g'a te taˉ peuˬ. Teˇ chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a mi la peuˬ ve hk'e, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htawˇ teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve aˬ puˍ a pi lonˉ htaꞈ taˍ leh a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aw lo pyawˬ ve teˇ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ tcuh laˇ leh, yaꞈ nyi awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha bon shiˉ co co k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ meh. Ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu awˬ leuˉ hk'a piˇ cawˬ ve piˇ, yaꞈ k'aw k'ai paˍ hui htaꞈ nyi ma shaw piˇ. Mvuhˇ haw g'uiˬ paˍ teˇ meh maˇ g'a ve awˬ g'euˆ, yaꞈ k'ai ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ peuˬ. Ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ awˬ leuˉ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaꞈ k'aw co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˍ k'ai co co mvuhˇ tiˉ hk'a gaˬ. Ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ ngaˬ nyi ma a g'awˇ htaꞈ, venˇbaˆ pa taw kawˆ tuˬ hui biˇ ceh htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'a ve bon hkawˇ shiˍ hkawˇ ngaˬ htaꞈ piˇ, jawˇmawˇ hk'aw yonˍ ve awˬ ceuˬ yeˬ tuˬ ve. Ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ awˬ leuˉ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaꞈ k'aw co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˍ k'ai co co mvuhˇ tiˉ hk'a gaˬ. Ngaˬ htaꞈ co ha a miˇ cawˬ ve liꞈ hpu piˇ, suhˍ kuiˬ tuˬ hpfuhˇ awˬ tiˉ g'uiˬ maˇ caˇ ngaˬ laꞈ mawˇ cuˇ ve, ngaˬ htaꞈ liꞈ hpu piˇ awˬ g'euˆ baˬ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ htaꞈ co ha yaˇ k'awꞈ co co shehˍ k'ai. Awˬ liˇ ka tiˉ tawˇ hkawˇ haꞈ pehnˇ ve hk'a peu-eˬ, mvuhˇ hpeuꞈ mehˆ k'ai co co mvuhˇ tiˉ hk'a gaˬ.